よろしくお願いします。アクセル here。今回はミニカンパーバン作ります。セットアップボンバーサイドピースI mainly speak in English. Wait, 英語が話せません。全然話せます。やったー。今shelves. Fuck, that's the main English.